Parau nō te ʻaita i te taime hōʻē here mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te pō mahana 44 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau pōpara. I te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻua ruru te mau mero nō te faʻaineine i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō teie matahiti i muri nei, hitu uiraʻa e ono puʻe parau tei tuatāpapahia e rātou, te mero ʻāpoʻoraʻa rahi e ʻiriti ture atoʻa ʻo Nicole Sanquer, tā tātou ia manihini fāriʻi mai i roto i teie veʻa. ʻUa fārerei te faʻatere ʻāpī nō te fare maʻi nō Tāone ʻo Hani Teriʻi Paea i te mau rave ʻohipa i teie poʻipoʻi nei, nōminohia inanahi nei, nō te mono atu iā Claude Panero, tē pāpū ʻua ʻite ʻoia i te mau fifi e tīaʻi mai ra iāna i te fare maʻi nō Tāone. 40 taiete nō te fenua ʻo tē pāhono i te aniraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, nō te tahi ʻaitauiraʻa e fārereiraʻa e te mau piahi, hōʻē teie rāveʻa nō te ʻāveiʻaraʻa i te mau piahi i niʻa i te mau tōroʻa rau e vai ra i te fenua nei. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau pōpara nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, mai tei mātorohia nā te mau uiraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua i ʻiriti i te rururaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, te rahiraʻa o te mau uiraʻa nō roto mai ia i tō te pae pātoʻi, teie te paeraʻa te taime rātou ʻua ruru ai te reira nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō teie nei matahiti, teie mai te mau pūʻohuraʻa i te reira mai roto mai ia i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa iā Mata Ihorahi. Pour toute clarification que vous pourrez apporter concernant la mise à jour de la liste. 10 taʻata nō nā tiʻaraʻa ʻohipa 10 e hinaʻarohia ra i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tuhaʻa D. Te uiraʻa a Tere Muʻura i te faʻatere hau Corolas. Te tāmāraʻa o te viʻiviʻi moana i muri aʻe i te faʻaʻohiparaʻa o te puʻe pārau i nā motu 10 o te Tuamotu. Tā Ernest Teagai i ani i te faʻatere hau Teaʻi Hiʻopoʻa Maite. Te fifi o teie faufaʻa moana. Faʻatureraʻa i te hiʻopoʻaraʻa i te mau tohorā. Nā uiraʻa e maha tuʻuhia i te pārahi i te faʻatereraʻa Brotherson. Te mahana i roto i te tāvini huiraʻatira, te mea faufaʻa roa ē, e parau mātou i tō mātou manaʻo, tō mātou hiaʻai, te tumu mātou i tomo mai ai i tō te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te maitaʻi o tō tāua nūnaʻa. L'exploitation minière des fonds marins dans nos eaux déstabilise l'image et la crédibilité de notre pays sur la scène internationale. Nō te pae iti, te faufaʻa moana i te tiʻaraʻa o Pōrīnetia i niʻa i te heruraʻa o te repo varavara. Te moni tuʻuhia i te hau fenua 1 miria nō te hōʻē fenua i Maruata, e te rima i, matuturaʻa o te ʻumeʻume i rotopū i nā pae piti. En fait, depuis le début de cette mandature, vous n'avez toujours pas accepté l'alternance et que votre passe-temps favori, c'est de semer les graines de la discorde. ʻAita hoʻi te taʻata i ʻite maitaʻi ʻo vai te arataʻi ra i te fenua i teie mahana, e ʻāpiti, tē tīaʻi ra teie mau fenua rarahi nā roto i te ao taʻatoʻa, e aha tā tātou ʻohipa e tā tātou moana, nō te mea, nō te pārururaʻa o te āruta i Mareva, nō te reira, ʻaita te mau fenua rarahi e hinaʻaro ʻia haerehia e heru terā mau faufaʻa moana. ʻUa faʻaʻite tō tātou peretiteni o te hau fenua, ē? E hinaʻaro noa ra te pae pātoʻi e faʻaʻamahamaha i te pae rahi. Te manaʻo o te pae iti, ʻia uiui anaʻe mātou, ʻua ʻamahamaha mātou. ʻAore, e ʻere roa atu te reira, i roto i te arataʻiraʻa te tāvini huiraʻatira, mea tītauhia e ui, e parau hua te manaʻo, e ʻeiaha e tūtāperepere te manaʻo o te tahi e te tahi. C'est grave, hein, te maro tahataha, c'est une maladie, ça, hein. Hōʻē hora hau teie matuturaʻa i te faʻatereraʻa fenua, faʻataimehia atu ai, nō te ʻāvariraʻa i te faʻaʻiteʻiteraʻa rima i a te Tuamotu Maʻareva, i raro aʻe i te taupeʻe René Le Boucher. Terā e fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Nicole Sanquer. Nicole, ʻia ora na. ʻIa ora na Juliano, e tō Pōrīnetia, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Nicole, tāʻu uiraʻa mātāmua roa iā ʻoe, tē peʻapeʻa ra ʻoutou nō ananahi, nō te ananahi o tō tātou fenua, i mua iho ā rā te faʻanahoraʻa e ravehia ra e te hau fenua nō tā tātou tāpura faufaʻa. E aha te fifi o tā ʻoutou e ʻite ra? ʻUa navaʻi roa mātou te tīaʻi hōʻē tauiraʻa, nō te mea, nā mua roa, e tuatāpapa hoʻi te mau tumu parau o te haʻamāuʻaraʻa, o te faʻahoturaʻa o te fenua. teie nei, ʻua tīaʻi noa mātou te mau rēni pāpū o te faʻatereraʻa ia Brotherson, e nehenehe parau teie nei, rahi roa te paraparau, ʻaita rā te ʻohipa e tereraʻa. Mea rahi te mau haʻamāuʻaraʻa, mea rahi te mau revaraʻa, mea rahi te mau tuteraʻa, mea rahi te mau ʻōreroraʻa, ʻaita rā te ʻohipa e tereraʻa, mea iti roa te haʻamaitaʻiraʻa o te oraraʻa o te huiraʻatira. Terā tā mātou e parau nei. E tā ʻoutou e tīaʻi atoʻa ra. E tīaʻi. Teie mahana, ʻaita te faʻatereraʻa ia Moetai Brotherson tuʻu i mua ia mātou te tāpura faufaʻa nō te matahiti i maʻiri mai, e tīaʻi noa. E tīaʻi noa mātou. Haere tāua i teie nei nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni, ʻaita ʻoe i māʻiti te tāpura faufaʻa nō te matahiti 2025, e aha te tumu? E piti tumu, ā. Nō te mea e fifi roa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, nō te mea ʻaita hōʻē pae rahi nō te turu pāpū te poritita o te faʻatereraʻa a Barnier, ā. E nehenehe parau, ʻaita roa atu te rēni a Barnier i faʻaturahia i te hopeʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa, ʻua tauitaui roa te rēni o te tāpura faufaʻa. E rave noa tāua hōʻē hiʻoraʻa nō te haʻamāramarama te huiraʻatira, hōʻē hiʻoraʻa o te hōʻē pereʻoʻo. Fatu vau hōʻē pereʻoʻo, te tāpura faufaʻa ia, e tuʻu vau i roto i te fare tataʻiraʻa, nō te haʻamaitaʻi, nō te tataʻi ia. I te pae hopeʻa ra, ʻua pūrehu roa terā pereʻoʻo, ʻua pūrehu roa te pièce. E ʻaita faʻahou nehenehe vau i faʻaʻohipa e faʻaharuru. Terā ia te huru atoʻa ia nō te tāpura faufaʻa i Farāni, ā. E te piti o te tumu, nō te mea te aniraʻa o Pōrīnetia Farāni, ʻua tuʻu te faʻatereraʻa Brotherson i roto i te mau ʻīrava faʻanavairaʻa, te aniraʻa o Pōrīnetia Farāni, i roto i terā pae o te ʻēʻa, convention État pays, o te paturaʻa nei, e ʻua haʻafaufaʻa ʻore hia. E mau ture tei tuʻuhia e Mereana? E Mereana, ʻua haʻafaufaʻa ʻore. I roto i terā tāpura faufaʻa o Farāni, mea iti roa, mea iti roa te ʻāpī o Pōrīnetia Farāni. E ʻua faʻaoti vau, ʻia pātoʻi vau terā tāpura faufaʻa. Mea, ʻua fārerei vau te peretiteni o te pupu centriste i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa. Nō te tuatāpapa te parau o Pōrīnetia Farāni, e ʻua tuatāpapa terā parau māua Lana Tetuanui. Nō te amo tā mātou ʻīrava faʻanavairaʻa, nō te titeti manureva, nō te faʻaʻoreraʻa te tute i niʻa iho i terā titeti manureva. Tāʻu uiraʻa hopeʻa roa, Nicole, ʻoia hoʻi ʻua nōminohia ʻoe ei ʻauhaʻa parau nō te oraraʻa o te mau tāʻatiraʻa, nō te hōʻē roaraʻa e 3 ʻāvaʻe te maoro, e aha tā ʻoe tāpura ʻohipa, e mea faufaʻa ānei te reira tiʻaraʻa nō tātou i Pōrīnetia nei? E, nō te mea ʻua faʻanaho te tāʻatiraʻa i Pōrīnetia Farāni terā tuhaʻa moni nō te hau, terā parau ia Fonds de la vie associative. E i roto i terā 3 ʻāvaʻe, e fārerei vau te tōmitera teitei, te mau tāʻatiraʻa, te faʻatereraʻa, nō te haʻamaitaʻi terā tauturu. Māuruuru maitaʻi e Nicole Sanquer, e ʻāmuiraʻa mai, faʻahaʻamanaʻo vau e mero ʻāpoʻoraʻa rahi ʻoe, e ʻiriti ture atoʻa nō Pōrīnetia nei. Māuruuru maitaʻi. E māuruuru. Haere mai tātou i te pae nō te ʻua tere te faʻatere ʻāpī nō te fare maʻi nō Taʻaone ʻo Hani Teriipaia e fārerei i te mau rave ʻohipa i teie poʻipoʻi nei, inaha ʻoia ʻo tei nōminohia inanahi nei, nō te mono atu ia Claude Panero, te pāpū ʻua ʻite pāpū teie faʻatere ʻāpī, te mau fifi e tīaʻi mai ra iāna i te fare maʻi nō Taʻaone, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Paro Cordet. Nōminohia inanahi nei, tei mua aʻe na ʻo Hani Teriipaia i te ʻūputa o te mau rave ʻohipa nō te fare maʻi. E ʻere i te hopoiʻa nei. Mai te 27 rave ʻohipa o tāna i tiʻaʻau, 2 matahiti i te pū Arras, i te fare maʻi nei, 2000 rahiraʻa rātou raro aʻe i tāna faʻatereraʻa. E mai te mau taote haere roa i niʻa i te feiā tāmā piha, ʻua rohirohi roa te rahiraʻa. Pinepine te fare maʻi i te ʻapi. Hinaʻaro te ʻohipa e rohirohi hoʻi, nō te mea e rave noa paʻi ʻoe, e tapaʻi ʻoe faʻaearaʻa, haere roa te hopeʻa. Il faut mieux. E tauhia e faʻatano i te mau hora ʻohipa ʻia ʻore te mau taote ʻia ʻohipa faʻahou 70 hora, ʻoia hoʻi, 70 hora i te hepetoma, 39 noa hora ʻia au i te ture ʻohipa. Tau ʻāvaʻe noa rātou i ʻō nei, ʻua rohirohi roa, eʻita rātou e faʻaea mai. Mea itoito ʻo Hani Teripaia i mua i teie mau taote, 34 noa ōna matahiti. ʻOia te tahi o te mau tamariʻi nō te fenua nei, ʻua ʻī i te mau parau tūʻite, nō te tiʻaʻau i te mau pū e te mau rave ʻohipa a te hau. ʻUa ʻohipa na i te fenua Farāni e i Guadeloupe. E ʻere ā tahi ra ʻo Hani Teripaia hinaʻaro ai e faʻatere i te fare maʻi nō Taʻaone. ʻUa tataʻu na i te piʻiraʻa te faʻatere hau Patrick Howell, 8 matahiti i teie nei. Haere hoʻi vau i te haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻi e aha te rāveʻa nō te faʻatere te mau fare maʻi, nō te haʻamaitaʻi i terā mau ʻohipa nō te ea. Taʻahiraʻa mātāmua o tā te faʻatere hau nō te ea i ʻāpeʻe. ʻUa faʻaineinehia nā Cédric Mercadal i te ʻaveiʻa a Hani Teripaia, e tihepuhia te mau rave ʻohipa. On a travaillé. ʻUa rohi ʻāmui mātou i niʻa i te ʻaveiʻa 2030 a te fare maʻi, haʻamata mai nā niʻa i te mau rave ʻohipa, e tihepuhia 96 rave ʻohipa. 96 postes. Tītau atoʻahia ia Hani Teripaia e haʻamaitaʻi i te ʻohipa i te fare maʻi nō te ʻume mai i te mau taote varavara nā te ao nei, tē ʻere nei ʻo Taʻaone i te mau taote māriri ʻaitaʻata, te mau taote faʻataʻoto, te mau taote rātio, ʻaita anaʻe rātou e reva mai, e tāmau noa te feiā maʻi i te reva i te fenua Farāni. I roto noa tātou i te parau nō te ea, mahana teie e faʻataʻahia nō te aro i te maʻi ʻōmaha tiotā tītiʻa aʻe te ao nei, i teie poʻipoʻi ʻua ʻiritihia te tahi mau hiʻopoʻaraʻa tāmoni ʻore, e te reira i mua noa mai te tātetara nō Papeʻete, Vaitiare Nauta tō mātou tei tāpapa roa atu. Mais au-delà de 2 grammes, ben, c'est risqué, hein. Mai te hora 6 i teie poʻipoʻi, ʻaita te mau mero o te tāʻatiraʻa ārai i te ʻōmaha tiotā i faʻafaʻaea noa aʻe. Rahi te taʻata i tāpapa atu nō te hiʻopoʻa i te faito o te tiotā i roto i tō rātou toto. Haʻamau taʻata, parce que ʻua riʻariʻa taʻata terā maʻi ʻōmaha tiotā. Haʻamau rātou, à chaque fois mātou haʻamau nō te mea hiʻopoʻa ia rātou, poro taʻata haʻamau nehenehe, mātou haere 1000 taʻata te poʻipoʻi nei. Bon, déjà, ʻaita tō terā maʻi, encore mieux. ʻOaʻoa teie nei parau. Ah oui, bien sûr, parce que j'ai jamais eu de diabète, hein. Te vāhi e peʻapeʻahia ra i te tāʻatiraʻa, tē maraʻa noa ra te faito o te feiā maʻi ʻōmaha tiotā, ʻāreʻa rā nō te rapaʻauraʻa, tē iti noa atu ra ia te mau taote. Tē haʻamata ra te huiraʻatira i hiʻopoʻa iāna, teie rā, ʻaita te mau pū o te ea a te hau fenua e rave nei i te tahi mau mahana ārairaʻa, e te hiʻopoʻaraʻa i te huiraʻatira. Tītauhia i teie matahiti i muri nei, e rave i teie mau hiʻopoʻaraʻa, nā mua roa i te faʻatereraʻa hau nō te ea, ʻia riro tō tātou mau tiʻa ei hiʻoraʻa nō te aro i te maʻi faʻatupuhia, te tiotā e te miti papaʻa. Taʻa ʻē atu i teie fifi, ʻaita te tāʻatiraʻa e fānaʻo faʻahou nei i te moni tauturu a piti matahiti i teie nei, tītauhia e haʻapūai atu ai te mau mahana ārairaʻa, ʻia haʻaferuri te huiraʻatira, ʻeiaha noa rā i niʻa i te māʻa tiotā, i niʻa atoʻa ra te māʻa faʻaʻohipahia i te miti papaʻa. E teie faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa ea, tē tāmau noa ra te maʻi hota huti, parau paʻi tātou te coqueluche i te parare i te fenua nei, inaha i roto noa hōʻē hepetoma 20 rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i teie maʻi, 13 e mau taʻata nō Tahiti, e maha i Moʻorea, hōʻē i te motu nō Fakarava, hōʻē atoʻa taʻata maʻi i tupu ai, i roto i teie mau taʻata e piti ʻaiū, nō reira, ʻa rave iho mai te mau rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoutou, tei pāpū mai te haʻamataraʻa a te parare teie maʻi iō tātou nei, 274 rahiraʻa taʻata ʻo tei roʻohia i teie maʻi e hota huti, 11 ʻo tei tāpeʻa roa hia i te fare maʻi, nō reira, ʻa ara maitaʻi ia ʻoutou i mua i teie nei maʻi. E tā tātou parau nō te oraraʻa tōtiare i muri aʻe e ono mahana taua parauraʻa, ʻua matara te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Paʻofaʻi. I nā pō nei ʻua tuʻurima nā pae piti, te faʻatereraʻa o te fare maʻi e te aupupū ā tiʻa i mua i te hōʻē parau faʻaau nō te haʻamaitaʻi i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa mā te haʻapāpū e aurarohia teie mau parau faʻaau ʻo tei tuʻurimahia, e ʻia faʻatupu pinepine atoʻahia a te mau rururaʻa. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te utaraʻa, e parau ʻoaʻoa rā teie nō te mau horopātete e rave atu i te manureva rere ā-tau a te taiete Air Tahiti, ʻua faʻaoti te taiete e taui te mau pārahiraʻa o teie manureva, ʻua haʻamauhia te mau pārahiraʻa hau atu i te maru, i te mau pārahiraʻa tahito, e mea nahonaho maitaʻi atoʻa, faʻanahoraʻa teie nō te pāhono i te aniraʻa nō roto mai i te mau hoani rātou hoʻi e rave pinepine nei te manureva, hei manumanu tahi te mau haʻapāpūraʻa. I muri mai i tō te taiete Air Tahiti tārahuhia i te hōʻē manureva nō Taratoni, i teie mahana ʻua tae roa te manaʻo i te haʻamaitaʻi i tāna mau pārahiraʻa. Pārahiraʻa tei hope i te marū, tāpiri atoʻa mai hoʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa tei tuʻuhia. ʻŌpuaraʻa tei ravehia nō te mau horopātete. ʻOaʻoa iti rahi tō mātou te taiete Air Tahiti e faʻaʻite atu ia ʻoutou te mau pārahiraʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te T-CTV Prime, e pārahiraʻa faʻahiahia roa teie nō te mau horopātete. Nehenehe ʻoe e faʻataʻoto i te pārahiraʻa. E ʻua faʻataʻahia nā mātou te tūʻoa ʻāpī nō te upoʻo, e te rimarima, e tē vai atoʻa ra te vairaʻa mātini roro uira. E aniraʻa teie nā te mau horopātete. ʻŌpuaraʻa ia tei rave mātāmua roa hia i niʻa i te manureva rere ā-tau, ʻa tīaʻi noa atu ai te toeʻa o te mau manureva. I te reo o te faʻatere ia Edouard Wong Fat, teie te taiete manureva tei faʻaʻohipa i teie mau pārahiraʻa, ʻati aʻe te ao nei. Encore une fois, ce qui compte, c'est vraiment... Mai tāʻu i parau iho nei, te ʻohipa faufaʻa roa ʻia vai maitaʻi noa te horopātete. I roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa, tē vai ra teie hinaʻaro e haʻamaitaʻi i te roto o te manureva, mā te pāhono i te aniraʻa a te mau horopātete. Te vāhi faʻahiahia e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau horopātete i teie mau rāveʻa ʻāpī. I teie mahana, tē tuatāpapa ra te taiete i te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa, tei pāpū i teie ʻāvaʻe Māti i muri nei, taua mau pārahiraʻa e ʻitehia ai i roto i te mau manureva atoʻa nō Air Tahiti. Pae nō te haʻapiʻiraʻa, 40 rahiraʻa taiete nō te fenua o te pāhono i te tītauraʻa i te piʻiraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, inaha hōʻē ʻaitauiraʻa e fārereiraʻa o tei faʻanahohia i teie mahana, taiete e te mau piahi, e nehenehe e parauhia, hōʻē teie rāveʻa nō te ʻāveiʻaraʻa i teie mau piahi, i niʻa i te mau tōroʻa rau e vai ra i te fenua nei. Rarahu Maha'a tō mātou, tei tāpapa roa atu i ʻOutumaoro. Nā teie faʻaʻiteʻiteraʻa noa e faʻaʻite i teie mau piahi i te rauraʻa o te tāpura ʻohipa e tīaʻihia ra e te hōʻē mūtoʻi ʻoire. Ça fait bizarre parce que tu sens E mea ataata roa ʻia ʻite anaʻe ʻoe i te ʻurī ʻia horo mai i niʻa iā ʻoe, e ʻite roa ʻoe i tōna pūai. Parce que qui va te sauter dessus. E mea au ʻia tūraʻi tā tātou mau tamariʻi i roto i te mau tōroʻa, nō te mea tōroʻa faʻahiahia roa nō tātou, nō tātou fenua, nō te pāruru a tō tātou nūnaʻa. Faʻatianiani i teie mau piahi, i teie mau tōroʻa mā te faʻaitoito atoʻa ra i te faʻaineine maitaʻi ia rātou i mua i te mau paoti, inaha. E taime teie nō te faʻaineine maitaʻi ia rātou, fārerei i te mau fatu taiete, pāpaʻi e hāmani te papa nō te faʻaʻite i te ʻohipa, te tau haʻapiʻipiʻiraʻa ānei tā rātou i rave, e papa faufaʻa hoʻi te reira ʻia roaʻa mai te tahi ʻohipa pāpū nō rātou. E tupu teie huru faʻanahoraʻa hōʻē noa taime i te matahiti i te fare tuatoru nō ʻOutumaoro, te mea rā e tano e parau, ʻua māramarama maitaʻi teie mau piahi i te faufaʻa o teie mau fārereiraʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, tē ʻōpua ra te faʻaterehau nō te paturaʻa rarahi e taui i te ture nō te heruraʻa i te repo, inaha i teie mahana, ʻua topa roa te mau paturaʻa rarahi tītauhia e taui i te ture nō te tauturu i te mau taiete e heru nei i te repo, e te mau taiete e tītiʻa ra i te repo nō roto mai i te mau ʻāfaʻa. Toru rāveʻa tā te faʻaterehau Jordi Chan i tuʻu atu i te fare raumeire, hou ʻa tuatāpapahia i te reira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai uiuihia e Vaitiare Nauta, hurihia mai hei manumanu tahi. C'est d'une part l'allongement de... I te hōʻē pae tē ʻōpua nei mātou e faʻaora i te puʻe tau faʻatiʻahia nō te heruraʻa repo i roto i te mau tahora pape, mai te 10 tae atu i te 20 matahiti. ʻIa faʻatueahia te tau ʻohiparaʻa te taiete i niʻa i te vāhi heruraʻa nō te faʻahotu i te tahi atu mau taiete ʻāpī. Te piti, tē ʻōpua nei mātou e faʻatopa i te faito ʻaʻano o te mau repo e tītauhia nō te haʻamau i te hōʻē taiete heruraʻa repo i Tahiti, ʻaore rā, i roto i te mau motu, nō te mea i reira mātou e pāpū roa ai te taime ʻiritiraʻa, ʻaore rā, te taime ʻōpani i te heruraʻa nō teie mau taiete. E nehenehe atoʻa mātou e hiʻopoʻa i te rahi e te huru o te mau repo e heruhia nei. Te toru, tā mātou e hinaʻaro nei ʻia faʻaʻōhiehia te tāmāraʻa o te mau ʻānāvai ravehia nei e te hau fenua nō te ārai i te tomoraʻa pape e te mau ʻati faʻatupuhia e te tauiuiraʻa o te reva. En réaction aux calamités naturelles. E nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou i teie taime, tē tupu ra te haʻutiraʻa tueraʻa pōpō, haruraʻa ʻāuʻa e te reira nō Oteania, i rotopū i te pupu māʻiti nō Tahiti e te pupu nō Hamoa, haʻutiraʻa teie e tupu ra i te fenua Niu Terani nō teie rā taime, ʻaore, ʻaore, ʻaita hōʻē pupu i tītō atu ra i te tāpaʻo. Nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu, nehenehe tā ʻoutou e haere atu i niʻa i te tahua natirara Facebook a Tino TV. Terā rā, hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, faʻaea noa mai nei ʻa Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, ʻāpoʻohia mai te reira e Emma Mathieu, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini ia Nicole Sanquer, ananahi i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata i hōroʻa i haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.